titiang ngwedang sambrama wacana puniki, ngiring sareng sami ngaturang panganjali. Om Swastiastu. Suksma atur titiang antuk Sang Ida Sang Hyang Widi Wasa, antuk paican Ida, iraga sareng sami makumpul ring iriki. Bapak Kepala Sekolah sané banget wangiang titiang, Bapak Ibu guru sané banget suksmaning titiang, lan timpal-timpal makasami sané banget tresna sihin titiang. Inggih, iraga sareng sami sampun prasida malinggih ring tongosé puniki, ngasanin sakancan kamolekan palemahan paican Ida Batara sané sampun kaicén ring iraga. Nanging, napiké taén iraga marasa inget tekén punyan-punyanan? Nanging, napiké taén iraga matresna tekén lingkungan? Jawabanné wantah ten. Sampun akéh paican palemahan sané sampun raga rasayang. Nanging, napiké taén palemahan taén ngrasayang tresna iraga? Inggih para semeton titiang makasami. Sadurung iraga telat matindakan, ngiring mangkin sareng sami nyaga sakancan paica Ida ring driki. Sampunang malih ngutang lulu plastik sané prasida ngrusak palemahan iraga. Ngiring mangkin iraga ngatur suksma kapining palemahan antuk karya mabersih-bersih. Inggih, wantah asapunika sambrama sané prasida atur titiang, titiang nunas pangampura. Antuk sapangiwang titiang matur mugi-mugi Ida dané ngawedangin. Om Santi.